Yes ber apwoyo tutwal, apwoyo cur pa dano ducu ki apwoyo bene rini ka gwoki itye ka lubowa ki i lobo mapat ki Uganda. An tek kwo Wilfred me Luo Television, ajoli matek tutwal i Luo Television i nino matin-ni. Tin akwanyo karena me bino ka limo ladit Adongo Akulu Robert. ma anongo ni opore tutwal ka alimo dok wanywako kwede kacel. Ye kong ajol en omot tin ma ilubowa apwoyo tutwal apwoyo omera ladit Adongo Akulu. Apwoyo Wilfred Tekwo, an Adongo Akulu Robert ma nya mukene gwok obita. An amito moto dano ducu ma gwok tye ka nenowa ki woko kunu. Yes ber apwoyo tutwal, apwoyo cur pa dano ducu ki apwoyo bene rini ka gwoki itye ka lubowa ki i lobo mapat ki Uganda. An tek kwo Wilfred me Luo Television, ajoli matek tutwal i Luo Television i nino matin-ni. Tin akwanyo karena me bino ka limo ladit Adongo Akulu Robert. ma anongo ni opore tutwal ka alimo dok wanywako kwede kacel. Ye kong ajol en omot tin ma ilubowa apwoyo tutwal apwoyo omera ladit Adongo Akulu. Apwoyo Wilfred Tekwo, an Adongo Akulu Robert ma nya mukene gwok obita, an amito moto dano ducu ma gwok tye ka nenowa ki woko kunu. Apwoyo tutwal. Kel aye lapeny me acel ma atamo ni odi otwalo myero wan obed ki kare me nywakone jami madok i kom kaka acholi. Wan oneno mot kit ma kaka acholi tye kwede ma nen jamine onywene matek tutwal tutwalle wadok kono i lok me ker kwaro ma i acholi macalo an tek kwo aa ki i te ker mo olo twal i acholi macalo in bene ia ki i te ker mo olo twal. Dong tela me ker kit ma waneno kwede wangeyo ni iye pud dong kare dong tye aryo. Abipenyo lapeny eni madok i kom lok ma otimme cocok i yub mo ma an bene abedo tye iye ma awinyo ka ladit Rwot David oneno acana me aryo lok ma oloko tutwalle i kom in pe obedo maber tutwal ma cwinye tye ka cwer tutwalle i kom in ladit Adongo Akulu Robert. Waco ni loko marac tutwal i kom en. Amito kong wacak ki kenyo. Ngo kikome ma in itye ka timone i kom ladit Rwot nyo ma dong oneno ci cwinye cwer iye tutwal ma wanongo pe ber tutwal macalo acholi pe ribo acholi bedo mere calo wai yub mo keken dong ka tye ka wi dano orwatte lok me kiniga lok me kwir dano pe keto wa cwinygi i gin ma okelo ki yub enoni. Ngo ma in itye iye nyo ngo ma itimo ma okelo kwir tutwal i cwiny ladit Rwotwa, Rwot David oneno acana me aryo. Me acel, an atye latin Acholi dok bene an dong mwakana ocito cito ma ka ni kiwaco lok kikome i Acholi an atye i kin Acholi ma romo yamo okuto wiya pien me acel atye ki gum me pwonye Lubanga bene omiya mot me coci. Lubanga omiya mot me kwedi, Lubanga bene omiya mot me lok. Ci dong diro eno ma Lubanga omiya akonyo kwede me caro toc ka ka ma aneno wacci ni mono goro mo tye ma goro eni nongo goro ma kwako kom acholi. Dong ka me bino i lok ma in itye ka wacone-ni, ada dul ma kilwongo ni Acholi Traditional Forum ma gin giyubo kit me tekwaro gubino i opic botwa me miniwa lwongo ni myero wan ociti i yaro atyer opic ma megi. Gubino i opic botwu ma mene botwa macalo ker kwaro Acholi ker kwaro Acholi ma ladit ma dorowa calo lawi rwodi tye Rwot Richard Santo Apire rwot me Atiak gin obino tyen aryo ma gukelo waraga ki gum maber rekode weng wacwalo woko tye i te buk. Dong ada, ladit rwot apyer onongo pe romo bedo tye pien onongo tye ki yub mukene i atyak. Rwot mukene macalo Ogenga onongo ocito Kampala, jo mukene pe an aye dong adong ma myero an acit acung macalo ka wang lawi rwot. Ento ma pud pe an acito, an apenyo layub mego ni eni kilwongo ni Maria Labolo. Apenyo pien angeyo ni kome nywero nywero tye i ker. An apenyo kit ma yub eni obibedo kwede. Apenyo ni okonya omina program wek anen ka ka ma wan odonyo iye. Ci pi tyen kop mo ma pe angeyo pe amedde nongo program eno. Ada i ceng abic nino pyeraryo acel abedo kong i kacokke mukene. An ao i gang yub ma obedo i Urban King i Gulu ka kenyo, ao kine me cokcok ca abiro pien yub ocakke late. Koma atito ki jo ma i opic ka dong awinyo yub ocakke ci dong owacca. Ma an adonyo kunnu, anongo Otim Bosmic dong tye ka tyeko lok atyeka. An acito abedo i nget olara tunu. Kom ma an abedo iye, olara tunu waco eno kom pa Otim Bosmic. Ci adire, ada Otim bene obino omota. Gin mo mapat ma otimme ka kenyo peke. Me acel, oo i cawa moni kiwaco an amot dano. Kiwaco adonga kulu bene tye kany, rwom me ticca macalo Prime Minister pe bene kiwaco. Ada ailo ci aila abedo piny. Lacen lacen, lutino ma myel dingi dingi gubino gumoko kit ma kitimo kwede. An bene alwoko lutino adwoko i dye bar, amiyo ayal mo adwogo abedo. Ogik ka kenyo. Gin mo ma an aloko peke, gin mo ma an atimo peke. En dong an aneno i caa ma an ao, lalok me acel obedo Okumu Martin. Okumu Martin eni tye calo lao pa Rwot Acana. Ocako lokke maber ocako coto awinyo agec odonyo koni o kono ngo langodi matar rabo ki ngete. An aniango ni meno eni dong agec tye ka bedo tye. Pe aloko. I yo ngeye obino olaro tung. Olaro tung calo dano madit, a diplomat, oloko mukemme ki gin ma myero en olok kikome. Ma polle en aye lok ma gin loko i roco paco gin ki omine Awiny Dolo Cikamoi. Ma dong otum ka kenyo dong lalok ma lubo obedo Rwot Acana. Acana bene kong ocako maber pien ocako ki lok i wot i wi lok ma olaro tun owaco macalo kit dano Acholi woro ki gen. Ento lacen lacen an awinyo ocako cito i agec tye ka lok i kom rwodi mukene ma en tye ka waco ni rwodi ni eno ni en rwodi ma tye ka nyweno wi Acholi en aye gitye ka turo kero pa Acholi ma rwodi en tye ka waco ni rwodi ma gitimo ni gikwano gitimo ni rwodi ma gitye ki cente gitimo ni ki rwodi ma gibedo woko. An pe arwot. Ento kwan, ka kombeddi wan watamo ni kwan tye ki jirani i Acholi ci wan wapoto. Ka watamo ni bedo ki lonyo i cingi i Acholi rac ci wapoto. Nyo ngat ma obedo woko ca mukene tye ki ngec matut neno malac. Ma bene lok ada, pol rwodi ma wan watye i tergi i te rwota pien ni pole ada dano ma tye ki ngec olo. Jo mukene bene tye ki gum i cinggi. Dong oa ki ka kenyo, ladit ocito wacci ni mo, En kiyete ki jo mukene ma kiculogi me yeto en. Okemme atir atir wai calo adongo akulu kome en. Adongo akulu yeta i wang oo ka coc mo kilwongo ni wang oo ento en pe ngeyo ni mono an bene aromo yeto waco en kekene bene en bene ngeyo yeto keken ilworo ka bene iyeti dong ibedo laming calo adongo akulu meno orwongo niang me aryone. Me adek-ki cito waco ni mono En itwero timo gin mo keken i koma, pe tero dakika acel keken ni itimo gin mo i koma. An anyero anyera pien obedo gin me lewic, obedo gin me ur ki bota. Pien kong me acel, ladit kilwongo me yabo jami me tekwaro. Me aryo, an pe aloko gin mo keken. Me adek, ka en tye ki mone ki rwodi luwote, an labongo mo ata nongo myero pe ekemme kweda. Ci ada, Meno aye gin mutimme, obedo gin me lewic ma an acako nongo lok ma a ki bot dano i but lobo weng ma dano twero niang ngo otimme ki leb mukene ma ki kome maber jamine weng tye. Ci an bene angeyo ni jami ma kumeno piny omoro. An pe awoto ki mony mo, pe awoto ki escort mo, ada atero ka ma myero cik obed iye, record eno dong tye aketo ka ma tye. Meno aye gin mutimme i nino meno. Now ka ineno kit ma dong lok ma kit meno kati kwede nyuto ni macalo wacci acholi kit ma nongo dano nenowa kwede kineno acholi i yo ma dong nongo lam tutwal waye dong ni telle tye i dul ma in itye iye kacel kono ki dul ma Rwot Acana tye ka telone. Eni obitero acholi kwene ka inen yub kite eno atak kite eno bedo tye macalo in ngat ma dong tye ite dul ma Rwot ma nongo dorowu en aye Rwota pire telle eni keto acholi ka kwene pien macalo acholi wuromo kwero me ribo tamwu i kom lok moni but mar moni cwiny moni me acholi-ni myero wubed kwede. Keto acholi ka kwena. Ma pud peya agamo eno ni kong an awac gin ma an atamo ni gwok okelo keda i cwiny ladit Rwot. Pien me acel, an abedo i lok acholi dong pi kare malac ba, ocake i mwaka alip aryo ki apararyo aparadek i kare ma kwed mo madit otimme ma kinongo ni meno jami kit me tic ki lim orocce matek i wi got ka ma Rwot Acana tye iye. Lok eni peya otum wa tin. Ngec eno-ni tye bota. Gin me aryo, pol kare en ladit waco ee tye rwodi man aryo adek rwodi man aryo adek ento i kare ma wan oyabo opic alokaloka tuneno pien kome dano mapol tye ka bino i opic botwa me gamo tam me winyo tam me yenyo kony mapol mapat pat ma ngat ma kinongo i opic aye an macalo prime minister. Ma gin ma an acikke kwede ma lutic ma tye i tere gingeyo ni pe kigam cene mo pe kimi cene mo ka mo keken pien gin jo neno bene gitito kite ka mukene ka gicito ka mukene nongo myero kong kimi cente ka wek kony mo obed tye. Ci lok eni an angeyo tye ka wire i kin dano ma nyuto bedo iwaci ni mono watye ka mito loro yo pa jo mukene eni bene tye. Ki me adek-ki an a lacoc an lakwed tye jami mukene ma an awaco ma nongo pe gudo acana macalo rwot. Amito dano oniang ni Acana pud rwot, rwot pa payira. Ento i tekwaro Acholi, lawil rwodi-ni onongo bene peke, ma eni bene gin ma cok cok-ki wun wubinongo lagonye. Ento ka ce onongo romo bedo gin ma tiyo pi kaka, tiyo pi Acholi, ci dano romo bedo kwede. Ento gin ma dong tiyo pi miti mukene, pien kome peko ma dong okelo lok eni weng, ka in iloko lok mukene kwaro Acholi, nongo Acana bedo wai in iloko lok kome. An atamo ni myero kinge ni apokapoka i kin ker kwaro Acholi kong aket ki lawil odi tye. Pe ki one and the same. Meno aye kit gin ma weko cawa kene gwok keda ki mako i koma. Ento eno ni eno ni kit pa me lobo kit pa dano adana. Dong me gamo lapeny ni eni weko Acholi kwene en tye gin mo madit gin mo me lewic mada. Gin muweko kombedo dong canwa omedde ma kiwaco Acholi tye namba aryo i can i Uganda-ni ene pien tekwarowa oto, tekwaro oto ladit gine tekwaro peke pien atye ki buk enene-ni cik pa kaka atye ki buk acel kit mewa kit Acholi kit Acholi dong pe i kare ca woro i kare ca gen i kare ca lok ada i kare ca tic ki gingi en weng oto. En omiyo komiti ka ineno gin ma omegiwa Alphonse Owiny Dolo gitye ka timone gin ki ambassador Olara Otunu tye pien bur moni tye ka nongo bur tye ma tekwaro tye ka tic kit ma tye kwede nongo lutino wan eni pe giromo nongo ka donyogi ento man bene odok wa lweny i komgi eni tye yamo co an atamo ni eni weko wa ka marac. Kombeddi Acholi pe iromo worone. Adada ni, ka nongo Acholi tye Acholi ma yam ma kiloko lok ada-ni, onongo in larok moni ia ki kwene ileko dyangi ni pong lori ibino ionyo i ngom Acholi ci ngat loko iye kom? Ento dano pe pe gine. Dano pe mito kemme ki lok atir. Eh? Jo mukene ma myero obed calo lugwok kal i Acholi, lugwok doggola i Acholi, en aye ka iniang mot nongo jo ma tye ka cato ngom, jo ma tye ka poko ngom ki lurok. Ci, peko wa eni ma wan tye tele i kin rwodi-ni eni, an kong acalo latin Acholi atamo ni myero kityeko pien oweko wa ka marac, oweko watye kome ki nyero i komwa. Kitye ki nyero i komwa. Ya, waneno pol lok mapol ma Rwot Acana obedo ka kati kwede waco ni rwodi ma dong guao ki i wi got giromo dwogo cen. Kono do rwodi mukene gumoko ni myero gudwogi ma nongo guculo ngo? Guculo dyang. Naka macalo dul ma in itye iye, yo ango ma wun wuneno ni pore tutwal me ribbe kacel ki Rwot? David oneno acana me aryo me bedo ka i ot acel ma guro rwodi nino ducu, ci ki i ot enoni okatti ki nyero ma nyuto nongo ni lok ducu ma onongo tye, gwok koko ma nongo wun wutye kwede ducu kicobo wek wi Acholi ducu obed i ot acel. Wi Acholi pe tye i ot acel pudi. Yo ango ma inongo itwero time? Pien ki botgi gin oye ni rwodi mukene twero dwogo cen kono dong myero gudwogi pwod ma dyang myero gukel. Co macalo in dong itye i te dul acel moni-ni, enoni lok ma Rwot Acana owaco, wun wuneno ningo? Wek atit ki akaka Acholi ni meno ki kom marac nen calo kare dong okato me o ka ma itwero ni en odok cen kare dong okato pi tyen lok ango? Me acel i kare ma nywero anywera mo obedo tye i kin rwodi ma rwot acana guloro dog gang kal madit kiketo mony ogengo dano Gin mutimme aye rwodi oa gucito i Sports View Hotel gudoko calo Council of Chiefs, dul pa rwodi ma gimoko tamgi. Gumoko tamgi ni dong nicako ceng tin wan dong waworo worowa, waworo in bedo lawiwa. Meno otimme i dwe me abicel nino pyeraryo mwaka alip aryo pyeraryo Guketo komiti pi tutunu ma gilwongo ni Interim Committee. Interim Committee eno lador wiye obedo Rwot Sandra Apire. Gucako kemme ki okori ma megi macalo keto pen cik. Jo-ni ocoyo pen cik. Ma coyo pen cik-ki, kiketo ludito acwiny madongo en obedo ka doro wiye. Gukati ki cik. Cik eni dong ocimo yer. Yer obedo tye ma yer ni eno kicoyo waraga bot dano weng wa Rwot Acana onongo waraga. Yer ni eni obedo i kit gumi nino 14 me dwe me abicel. Mwaka ma okato, mwaka 2024, kitemo bolo ariya mukene ento pe olarre. Lapii ka tye boti, yer gin otimme, ludito guketo gen i kom Richard Apire. Ento ma pud peya en otimme, kibedo ki dul angwen mapapat ma otemo riyo tal wek kimac gin ma nongo peya okato woko. Me acel obedo Archbishop macon, His Grace Doktor John Baptist Odama. Doktor Odama obino, an bene pud ape bot Rwot Apirgi. Doktor Odama ocito bot Rwot Apirgi, ogamo tamgi, oringo odok i got Kingalo. Me aryo, obedo dul ma kilwongo ni Wang Oo Heritage Limited ma laditte obedo Livingstone Okello Okello kacel ki Jacid Galdino Okello kacel ki Mego Rosalba Oywa ki ludito mukene. Jo-ni ocito guwinyo tam ki bot Rwot Apirgi ngo ma kakama lok tye iye. Gucito i wi got Kingalo. Dul me adek obedo dul mua ki i Makerere, ladit kilwongo ni Doktor Otto Okello. Gubino gilwonge ni Bilawak. Gubino jo ma tung bot Apyer guwinyo tam, gumiyo tam, gumiyo koko ki ka ma tye, jo ocito i wi got kiketo ryek pe gurwatte ki ladit rwot. Dul me angwen obedo dul pa labal piny wod Omar ma gubino calo Concerned Elders ma Kitgum gubino, Rwot Apire gumiyo tamgi, gucito i wi got. Lokke weng bedo ni mono lok pa rwodi rwode cobo. Me aryo ni mono lubongo ata, ci ka lubongo pe in ibedo rwodi, ka rwodi pe in ibedo larwodi. Co, ka ma dong oo iye ni, an aneno wai ki tung bota kit ma an atiyo bot rwodi dong tetekka tye. Pien kare dong okato. Obedo ka in inongo dano me dok macalo anga? Tetekke iwaco ni tye ento ca moni lok ki waco ni myero gicob lok-ki dong myero gicob nining? Yes. Yo ma myero kicobe, kilwong dano acwele ma kwiri, acwele ma genne myero kati ka maleng, kilwong dano weng ma in ibino pe kong lok labwor dong kong wek obedi. Wun wubino calo labwor acwele pien i acwele Rwot dong Rwot, pe dok tye kor Rwot matidi Rwot madit. En anga gi ma dong eno ni anga gi An abolo tale bot kaka acwele. An abolo tale bot kaka acwele. Pien apo i gure mukwongo i roc paco ma obedo i Restore i tum wanga ni eni. Acholi weng okok lumuku bot Winjo gin ki Ambassador Atunu ni wun ma dok kilok pingo pe kong dong wek en obed koriwu me roco paco. Gin ogamo lokke ka ma oo iye pud dong pe aroro. Ento Acholi tye, Acholi mukene tye wa i dini. Awinyo cok bene ludini mukene gitimo ma amito lwongo nying acel. Ok, ma pud peya idok i kom ludini, tika ingeyo ni wa lok me roco paco? Pien an abene alubo ni nyig lok ma iwinyo wa ki i dog dano kadi wa lwodi mukene. Tika ingeyo ni ka dong gin ma Rwot David oneno acana tye ka supporting gin pa cwinyi, nongo gin mo keken pa cwinyi ma nongo Rwot David oneno acana tye ka supporting, polle inongo ni dul ni nongo peke iye, ki dok bene gin ma wun wutye ka supporting Tika ingeyo ni nongo dul pa Rwot acama pe aye labolle roco paco? Roco paco ada macalo wa i dul ma megwu-ni kare ki kare abedo ka nenowu. Ento nyig lok mukene ma iwinyo bene kati ki i caid mukene inongo waci cwiny peke iye ci ada ludito eni Ka gucwalo lwongo, kibigworo. Wel an onongo pe aromo gamo lapeny eno ni pi kaka acwele pi kulu onyo pi jo ma tye ka tele ni ento me kakara me acel amito waci ni roco paco ka in dong pe imito cako roco paco ci peko tye kede pien gin okelo roco paco kilwongo ni to paco to paco en aye jami eno weng onywene i acholi lutino pe tye ka kwan mato kongo ki maro lataya Koko koko i ot, cam pe tye ka pur, kwo, agur eni weng kilwongo ni to paco. En omiyo lutinowa an abedo i kacokke me acel ma Alphonse Owiny Lolo olwongo obedo me aloko 2023 i gange ma tye Kampala. An abedo ki dong ocako gin eni en ma kilwongo ni roco paco dong odoko kome roco paco-ni. Eni oa pi koko ma dong koko oketo i kom dano ento pole dong poko bedo lelele koko ma kilwongo ni lamunu ni lamentation ento jo ni wek kikwany gin ki lamentation kiter i cak kwano buku me Acts buku me tic en ka ineno mo dano owoto ma gin kikelo acwiny oweng labongo apokapoka ento Ka ma an aneno i goro bedo ce, nen calo jo mukene tye ka neno calo ni roc paco ni en tye me lweny i komgi onyo bedo me kwanyo ticgi. Ento ticci tic ango? Ka dong in pe iromo menyo mac otit ki acwiny me neno ka ma myero iwote, ci in tic ngo? Ineno wek? So an atamo ni mono lok eni acwele bene myero ocobi. Pe waromo kelo. Nyakole mo nyo lolong kany. Pe aromo kelo kono nga mo, bene pe aromo kelo miri. Lok eno ma tye i kin ker-ni, lutino Acholi myero oa malo lumuku, ludito Acholi myero oa malo lumuku. Ok, macalo in onongo dong itye ki neno mo, kicak doge nining? Cako mere doge moni ka omer dong, kicak doge nining? Cako doge me acel, jo ma giparo pi Acholi dok jone gipol, kong myero gin olwonge gugwele, kigwele agwela, kong gin ogwele. Tek tem kong byeko, en jo yego-ni. Nyingi kong. An abyeko, an alwor. Yes. Me acel, dano ma an aworo aye Father Joseph Okumu, man me wi polo. Kadi bed en tye Father, en aye dano ma tye i guti me twaro matut. Meno namba acel. Me aryo, an aromo lwongo nying dano macalo Justice Gladino Okello, man dano ma otiyo i rwom ma malo i rwom me Supreme Court. He was a judge of the Supreme Court. Kot tye tye. Me adek, aromo waco dano macalo Mego Rosario Bage i kin mon. Aromo lwongo Oyak Gladys, Doktor Oyak Gladys i Kitgum. Mego um, Akwero Jane Odwong i Kitgum. Eh? Man jo ma ka pe in itye ki kit rongolani mo i komgi, jo ma romo bino teko lok calo Acholi. Awaco aryo adek pud keken, ento jone pol mada i kin gang. Jo mukene bene pe okwano, ento gitye ki ryeko me Acholi ma yam macon-ni. Pe aniang ka ma ladit eni tye iye. Tye ladit mo lwongo ni Muzee Lajuk. Muzee Lajuk ma maro goyo cim i redio. Dano ma tye atir. Acholi ma kumeno myero gikwanygi, gugwele agwela, gubed piny guket ki ajendagi ka guco waraga. Waraga ni guco bot rwodi nyo weng. Pe ni in larwodi kico calo rwot. In ibino calo rwot. Ngat acel acel obino calo rwot. Ka itit lok ma i cwinyi, pien nen calo lokke larwodi onongo kibalo i kin dano. Kong gilwong dong rwodi, kiloko calo rwodi me winyo ngo ma tye i kingi. Lapeny me agikki ma atye kwede an aye, wangeyo ni Macalo Ker Kwar Acholi tiyo kun note kacel ki gamente me neno ni jami bene pa gamente olo o i cing lwak. Macalo dulwu ma megwu-ni wutye ka ribbe nining ki gamente? Pien waneno institution mukene mapol pa gamente ka pud gin oo gin gikemo bot ladit Rwot David Oneno Acana. Wutye ka note nining ki gamente pien dong yabo opic ma megwu dong tye macalo acholi ducu gamente ducu myero olo okubbe ki ker jami mapol mukene myero obin bene onong ki ker ker bene okub ngo dano macalo acholi ki gamente i yo mukene me neno ni acholi odongo bedo maber note wi gamente tye nining? Me acel, me acel amito awac mono wan pe watye pe ni pe wacoko gamente pien wangeyo bene ni gamente en aye eni. Pe watye ariya me bolo tektek pien goro mo obedo tye i cik me lobo Uganda ma eni tye i kin jami ma kot otyeko ni ka ce winye dong oloyowa ci kot myero owac ni aye ni nono Gin ma walwongo ni gazetting ma kiketo nying dano i te buk pa Miri balo timme. Me Acholi kiketo dano macalo Rwot Acana kacel ki Rwot nyo Kabaka me Buganda kacel ki gin man me Omukama me Bunyoro kacel ki man me Toro. Eno ni bal tye iye pien i Acholi kite ma awaco ni Acholi pe tye ki rwot acel ma dolo rwot Acholi pe. Eni awaco ki ring kwene rwot Acholi peke ento pi woro rwodi i kingi romo ye ni pi kare eni pien lok eni ni in iromo bedo lakub kinwa. Lokke larwodi ni mito bedo calo ka icito i ot nyom i ot nyom kiwaco ni ngat acel in In ipoko ki caa eno ni in kong dong pien pe romo cito loko lumuku. Bal mukene mutime ocake wa i kare pa Biritic. Ma Biritic obino onongo Uganda dong tye ka loko ki kingi loko weng ka icito i Toro ka iloko ki gine ki Mukama loko en oloko Biritic otamo ni ka gibino i Acholi oyelo wigi mada ma keto ker-gi pien gin loko gugwoki. Otyeko lok mono woko, ento lok cito ngolo lagor ngolo pe camo dano kulu. Icito inongo rwot olyaro dok pi gamente bene pat. Icito inongo kor rwot man kenyo omiyo yelo wi tic. Ka in ineno lok me kor lagwodi kor laloyo maber-ni obedo wi tic aye okelo pe tye i tekwaro acel. En omiyo wabidok i lwite, wabikwinyo yat i lwite ka ce pe waromo. Ka ce winye pe olarre, ci wan dong ocito cik myero opok oter dano cik. Cik aye teko lokke. Ok, lok eni bene okele lapeny, ok, eni dong bedo lapeny me agikki ci gwok kono mini idolo bene dog lok megi. En aye an bene wanga neno mabor tutwal in one of the platform ma dano mapol me Acholi tye iye. Aneno bukkewu tye i rwom ma kome mono pe wadi-ni. Lutic me ker keken dong i kingi bene dong gitye ka kemme i kingi. Ma aneno in itye ka kemme, ok, in ibolo coc mo ci ngat mo tye ka kemme bene kwedi ma a i cait pa Rwot David me acana. Ci dok ladit mo coc ma dong ocoyo obedo coc ma oyabo ki bota ni oyabo wiya. Ociko ni Rwot David onene acana omyero owek lako ki rwodi mukene i kore. Rwot ot pire bene myero owek lako dong ki rwodi mukene i kore. Rwodi weng rom. Kele lapeny ni ngo maber? Ma dul ma mego ki dul pa Rwot Acana tye ka myelone i lok me dog rwodi mo maber ma onen kunu, muweko i lok pa ladit-ti bedo wacci rwodi mukene dong gitye ka tic kwedgi calo wa jo ma calo jo mubwone pien ca weng dong gitye ka lak kwedgi alaka. Meno kit ma aneno kwede i lok ma en oloko-ni pien rwodi ducu gin weng girom dok twero bene ngo rom gitye ka telo kaka ma tye i ker me Acholi ngo maber. Ok, abinwoyo lok man awaco ni i acel Rwot man tye pire kene, lok ada ber. Ento gin ma dong otimme ma ongono marac ma odonyo i Acholi en ni mono structure moni obedo tic eni ma dok wan dok wapoto iye lok ki lawoti-ni eno ni lok ma myero kong kingi iye pien Coordination ingeyo mini ka tye ki dano cwalo jami lubo pole kombeddi NTZ cwalo bot Rwot Acana amito miyo labol ki cwalo pam labuk pii wok ki i wi got kunu ki cwalo kodi kodi ka pii kodi ngo owok ki i wi got kunu now en ngat ma tye malo en dong neno Adongo kulu ni eni nen calo tye calo gwelo gang me eni kwede. Gin eni pe rwod onongo. Tek myero rwodi weng ba rwod weng pe onongo. Ineno we? Aya gamente. Gamente yes. Gamente omiyo onongo me konyo Acholi kit ma watye ki peko kany pien ka lok me kulo labuk pii eni wek odong ku calo i oro ki ngo kit ma dong alokaloka piny tye ni. Jo munongo myero pe bed i cait pa ngat mo keken. Me aryo, gin ma tye ka timme i wi got en aye tye ka teto rwodi dong. Kom kare-ni tye ka teto rwodi. I cait wa aryo weng kece i cait Wan pe wateto rwodi. Ee, ento kitye ka teto rwodi. I wi got tye ka teto rwodi. Ka ocito onongo ni adoga kulu en a i koc, an aa i koc, adoga kulu aa i koc, adoga kulu Okwano pien pekone tye owaco be ka berre. Pekone ka ikwano ka itye ki cente ka ibedo woko dong nongo doro wi tek. Inge dano kwano doro wiye tek. Dano ma tye ki cene ca okene calo wek pe jenge. En aye rwodi macon bene bedo ma rwodi macon onongo rwot bene pe jenge pien nongo tye ki dero rwot-ti ma jo me ker-ne kelo cam iye, ci Rwot jenge. En pingo pe dong pe tye ka timme pien ker dong weng dong dano pe dong tye poto i kor kome kite dong bene. Pien ker oyoge, guti me ker oyoge. Mapat ki neno mere me lawoti ni ba ker gin weng dong dano pe tye poto. Guti me ker oyoge. Pol ker dok ada pol ker an atye kwedgi. Pol ker gungako gulyere ryam. Omiyo jo okene ka giwaco ni, Bin i got cokke ce ingeyo ni ibibino ka sign allowance. Ngwec pe bed ipenyo luker-ni ba ni an acito i cokke madit en lok ango ma tye i kin gang kany ma an acito kwede. Bene ka gua ki kany gidok ci gigwoko lokke ba. Rwodi onongo woto ker jebagi pi can ki caro. Rwodi mapol woto ki ker jebagi. An amito miyo labol acel. Rwodi ma an aneno ker ma aneno maber ma myero dano opwony tye me acel en aye ker me pa wel. Wan wabedo pa wel cabit angwen angec. Rwot ca tye ki system, structure ki program. Atyeko bene tye kwede pien atyeko cito nongo twon palace mo madit lumyel me ker ma tye kenyo tye ka program mo tye ineno gin eni tye. Ento ker mukene kadi wa mego me koc-ci nyo en aye tye lok ada neno tye iye. An latin koc. Ker me koc neno tye iye gin mo program mo ma tye ka kati ma nyuto ni ker tek peke. Now bed ki prime minister i dul ma mego ni macalo prime minister okay ye ka dong akete no macalo an ye kong aketo dul tye aryo pingo pe kony bene roco i ker ca me paco ni. Tye acako crusade deo lutino koc penyo muzee maber titi acako crusade deo pien wamito ni Ker kong dong kacel acel, an ka i kerra, onongo myero kilor wi got, pien abila bene pe kenyo. Ingeyo ni ker ocung abila? Ingeyo ni onongo myero kilor wi got woko, kicor, ka otingo acel lamogi cito lamogi, ka acaka cito ayeta cito ayeta, ka ceng woko rwot lagony kenyo rwot lagony dok oro. I koc. Ka wacak penyo kun wacak building, wacak yubo guti me ker kunu, ka dong lacen lacen ka mitte, wi got aye me loro, pien ka ma adwala weng tye ka a iye tye ka a i wi got. Pien abila pe iye ba, in bene obedo ka ma abila pe iye, ci dong ilamo dog ngo? Abila kilamo dog iye ka weki tipo pa kwariwa owiny lokki. Ka kwo ibedo calo gine, ikwang labany bany, bedo calo Daudi. Ka wi got kiloro, opic wego ducu nongo lok pien abila pe iye ko. Ka ka ma ka ma peko obedo iye ka moni ki coordination romo mitte pien kodi tye ki miri kaka 50 wiye moni Pe giromo cito bot pe giromo cito Meno ginongo ngat acel ginongo ngat acel en obedo ngat acel ma genne ngat acel ma bedo calo acholi kome ma tye ki kit pa acholi eh ma ka ce in icito lok miri lok mo obino ibino irye bot luwoti wek ineno ba Lok eni oa ki bot miniri, ka ce gwok mo tye bot miniri. Ki dok bene ka icito bot miniri, myero igam tam ki bot acoli weng. Amito wacci, ka ce nongo waromo timo kumeno, nene icako neno kaka ker cako ile acel acel kuman, cako ile acel acel kuman. En eno teko pa acoli bile ka ce ker tye ka ile. Ento ka kit kwede pud watye ka pwod cito. Yes, apwoyo. Ah, dakika wa cawa dumo i dakika acel lok ma gwok ciko kwede lwak me Acholi. An amito pwoyo kaka Acholi. An niyena i kom kaka Acholi pud pe otur. Dok bene an atye i kin jo ma con con ma atamo ni ker konye pe. Ento lacen lacen ma an acako keto wiya ki kwed ma mega matut me neno ngo ma tye ka kelo peko i Acholi, anongo ni ka ma peko tye iye en aye goro peke. Goro peke. Pien ker, ka ker matek-ki, kit ma ker lubo kwede, a ki i ot. cito i doggola, cito i kaka, ka dong bino kwene i te ker kacel acel. En aye ka ma tic matek tye iye. Lawil wodi-ni mere meno is gin me kubo wi dano, tic kikome tye piny. Ento ka kombeddi dong tye ngat mo mumoko kaka moni malo ma tame en aye tye king me Acholi, en abiwaco ka ngat tame en aye king me Acholi, ka ngat tame en aye mito creating monarchy i Acholi, en aye kaka ma peko bedo tye pien cito turo ker teko pa ker ki piny kany. Kong iwale weng, man tamma, kiwalo weng ngat mo ocito ojing an adok i koc kicak jingo ker ma nongo lok mo ni gin eni kong iwek wiye obed twolo ento ma pud peya wao kunu ka twere ludito acwali mukwiri wukati woko ka pe wun ci anga wulwong dano caro ni eni dong bikato ka wun mukuru ka pe otimme litap an ange tye ki ngec gin bicito i kot wek kote dong ocit pok iye wek kote dong ongeny iye man aye lok ma an awaco obigik i kot. Ber apwoyo apwoyo pwoyo tutwal apwoyo lwak me Acholi ducu ma lubo Luo Television apwoyo bene tutwal lubo waca i acakki me o wa i cawa man lapeny mapol ma wumi i comment konyowa me dok cen nongo en bot ladit Adongo Kulu wek nongo odok iye lapeny ma nongo gwok itye kwede tam ma nongo gwok itye kwede cit i comment section in imi wek nongo an abed ki kare me yenyo ladit Adongo Kulu doki ka wanywak kwede dok nino mukene apwoyo.